Pero bueno, Peppa Pig, ¿dónde estás? Hola, es que hoy mi amigo humano va a encender una chimenea. ¿Qué? ¿Con fuego de verdad? Sí, por supuesto, con fuego de verdad. Ay, madre mía, ¿esto que me está diciendo Peppa es verdad, niño humano? Sí. ¿Vas a encender una chimenea? Sí. ¿Fuego de verdad? Fuego de verdad. Ay, Dios mío. Bueno, pues vamos a ver los pasos. A ver, aquí tenemos qué es este líquido, amigo humano. Bioetanol. Bioetanol, sí. Nosotros vamos a encender la chimenea con bioetanol. Y mira lo que se acaba de poner al lado de Peppa. ¡Oh! ¡Ah! Es un embudo para evitar que se nos salga todo por los lados, ¿verdad? Mira qué graciosa. ¡Atrapada! ¡Qué graciosa! Jarrita. Y esta jarrita. Entonces, amigo humano, ¿qué hacemos? ¿Ponemos un poquito de bioetanol en la jarrita? Sí. Pues vamos allá. ¡Peppa! ¡Que me quedaba atrapada! Pero Peppa, deja de jugar en la jarrita. Venga, que salgas de ahí ya. Ay, de verdad. Esta Peppa, venga, que yo te ayudo. ¡Afuera! Vale, vamos a poner el bioetanol. Abrimos. Esto tiene un cierre de seguridad para niños. Yo sí que lo puedo abrir. Sí, porque tú ya eres un experto en poner chimeneas. Ahora nuestro amigo humano lo que está haciendo es que pone el embudo. Pero primero... Abre la rendija de la chimenea, pone el embudo, ¿vale? Yo ahora se lo voy a sujetar, así. Y va el bioetanol. Y va el bioetanol muy despacito para que no se salga por los lados. Muy despacito, eso es así. Mira qué bien. Sigue, eso es, así. Vale. Perfecto. Quitamos las últimas gotitas. Peppa, ¡Dime! ya está el bioetanol. ¡Yujú! Siguiente paso, encendido. ¡Ay, qué emoción! ¡Qué emoción! Mirad, ya tengo el encendedor, mirad. ¡Qué chuli! ¡No me lo acerques! No, Peppa, vamos a ver, yo no hago cosas peligrosas. Bueno, lo voy a encender yo porque esto no lo debe usar ni Peppa Pig ni ningún niño. Así que... ¿Y el pez? Ni el pez que tenemos por aquí. A ver, pececito, mirad, aquí tenemos al pez de Peppa Pig. Aquí está. Y con azulejos de piscina. Con azulejos de piscina allí Por detrás. fuera. Ese es el Y pececito. con el limpiador. Sí, tiene un limpiador de algas. Bueno, como decía, los encendedores, por favor, no los pueden usar los niños. Solo adultos. Exacto, entonces en este punto ya... tampoco el bioetanol. Tampoco el bioetanol, así que siempre hace falta un adulto para encender la chimenea. Así que vamos allá. Me pongo aquí y atención porque ahora se va a encender, ¿eh? ¡Atención! Aquí lo tenemos. ¡Toma! ¡Qué bonita! Mirad. ¡Ay, Que me quemo, ¿eh? Se ha salido Mirad. Me encanta el fuego. Se nos ha salido pero muy poquito. Y ahora, amigo humano, lo que sí que va a hacer es encender estas velitas que ponemos a veces también para acompañar. ¡Ay, qué bonito! ¡Mira! ¡Ay! ¡Que no me quiero quemar! A ver el amigo humano cómo enciende las velitas. ¡Ay, qué chuli! ¡Qué guay! Son súper dulces las velitas. ¡Huelen a vainilla! ¡Hala, qué guay! Y claro, en pleno de cumpleaños se los quiere comer. Yo me las quiero comer, que son de vainilla. No puedes, Peppa Pig, por favor, que son velas, que es fuego. Oye, qué bonita. Oye, sí que es verdad, chicos. Habéis hecho una chimenea preciosísima. Ahora nos vamos a quedar aquí tranquilamente mirando el fuego. Ya se ha consumido. Mira, esto ya se ha consumido, así que ya la retiraremos. Y aquí nos quedamos al calorcito de la lumbre. Mirad. Mirad qué bonito está el fuego. Ahora sí que hay por fuera.